Kidamtang pai ni phai inquiry ni APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum ajerding kloipen kachesik Sonthom pli akemang aputhap kepachunji aphan dipurong sopialong birla pen DCSI hem an RHRC lunsi mass rally mate armu kachejeng asai kedeng pon Bangso ho Jesamet pet hempreg mate Article 244 ek pachun serak nangchi PGR VGR lapen 125 Constitution Amendment Act larnangchi la Sonthom athe PN ponsi ingsam jin pen armu kachejeng asai deng pon Karbiang long non-apor Article 244 ek kijui idet asonsi nangdolo athe kiliga porote National Party atum kiludera raphan chongthui ipo seda kilik haidera phike MP MLA atum anta Parliament session along ase chibidun desi dokliptiti BJP atum PGR VGR along le ke tharle puke aphialam lo sarthe phang cholong le High Court pen atoi pidera phita tharle thekthi athe BJP atum ke Bongosena Biharia vote pensi election mate kilik ke high chot lasi ke tharle high helaki theklora lamlo jongsi government ke chari atum hemprek wan thekthi pulote arpu pen che o hainangji kalite APHLC atum phanja kong khodai nangji puta APHLC asongja atum ningje pon atheke Nilitum memorandum President of India fancy ka address la fan ke loji pulotang te DCC lo nangji la sinitum DC long na pi la pen ke akopian ke CM phanta lupo la pen APDCL phanta lupo la pen ke Home Ministry phanta lupo governor phanta lupo la pen President phang ke loge nitu ga demand ke na ke mo pen tan yelo autonomous state de mathatha Ninkan Pokebra Po Taso Selu Article 244 Egetu Pita ilitum ke tek tep and a jong under longly Election ke high to Mangai hang to take it hang take it to Mangai election the high to take it Lapu as a plank to Mangai Amala Pula Benamiting a long living hand PGR VGR put na tum PGR VGR put ni tum RNC het du iklo sig na tum deposit tu ni ke der hoda halage ba anu ka pre tum se claim athema tuliram rong hang si tipu ke di RNC protest RNC pro ni si bang pharhini muti ke toyut bomati poisa ta lang li si grab dun bomati ang BJP long bang ko pilo ni VGR ni si tapini VGR logan de pa ye chok pa ye theng re ni li tu ye chok se theng ning dok de ke akam si ke chun nahi la si I nothing si ke claim nahi high command ta gesela high powered committee ke claim nahi akam da hadak law long tokte le law long to ande council hello state of Assam lo udah ganda power land and revenue apu thakke alang litum lo claim nang ko Kidamtang pai ni phai inquiry ni kachesong long kopia potsi armu jum heklo pu pherangke tum karjo hut ke thaka tengki pini kachesong long asuri armu kachetong chialamdu bonta Assam police atum amreng kopili hamren kaziranga selonijan dilaila pen along kaprek adim ke khang thiba jok raratum nangchetong dunlong leterlo woi phitsitami APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum akemang ke pachunji aphan India President aphan ke panong pinpura lo Karbiang long DC reading pajir ponlong pamelo pusi APHLC mai phu jai kathar ningje pon non ke dulu lagi hal Allah silam let that nang lita pon lu nang ni Allah silam that tik ke administration ke claim administration ke di law pen se claim government ke administration man no claim po dagi election ke hai tu law people silam le de hang lo non da issue song ami ke lagi to elo memorandum long tadu paragraph 2 sa paragraph 7 ku tok lo kada awareness da people ni delu so to kude no paragraph 2 sa paragraph 7 ku le te pila dak si de lo dak si de lo adema amending thanji ku le te a law long tok te pin lo si ka kan nun po toleram hana alang likte ko bu si kang than nun po tuliram long hang than non te an lo be ke mang than thi
Alot aselam lete kya issue sa bang na itong deposit. I issue lo la hello sir. 2 paragraph 2 subparagraph 7 hello I issue lo la title ni tu do verb lo la Okay sir, non phone na itong pinita ningje sob lo non memorandum long tadu Coba mo, sir. memorandum long peklang nang litu Coba mo, ana sir. ki lu ma Ari awareness na itong Lason- prolong kita. lason na ki lu hedi nang lita po an lu nang ne Kali sir hala bang nang hal no nang son lu nang ne lu deposit change ka sir. son lu nang ne lu yo article 2 paragraph 7 Tuliran ka na gamit ito sir. 244A Issue sa bang na itong changes bang son si ko mo sa bang sin. as issue the change siloti lake 2 paragraph 2 subparagraph 7 mandate lalo 6 schedule long schedule So bang awareness nang li nang theklong le pin le tok ti de pilo nang li pore Sir, sa awareness na nang li ta chi pilu nang ne Sa nang li chi pilu nang ne dai nang li chi pilu nang ne dai nang li ta chi pilu nang ne dai nang li lo nang te avai de pu nang li pu bom ke Kuna lo sir nang li phone. la ke mati non na pe klang long le mati achal akama velo hala bang ke nang li tum pin ne do ma nang arju ji Sir nang deposit. Tuliran sa nang tayo na ke. Sir nang deposit ko siya thak lo sa ni card. nang thak en lu ke nang pe klang en lu ke Awareness na itong people. nang pe klang en lu me awareness sa kai da pi bom lu ke tuliram ban pi bot arju hai hede nang li phan pi bot tuliram ban arju hai hede pi bot arju hai hede nang li tuliram pha tuliram si nang toy dun bodi nang li gali tuliram li bongo sena si nang toy dun nang li pa lage bongo sena nang li ke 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 bongo sena down with bongo sena lake ilitum neliga pheri neliga chini ke bongo sena RSS atum phan bihari atum phan ka pheri pen joksi mona chauhan phan ka pheri pen lapen pawan kumar rai phan ojit de phan ka pheri pen joksi alang litum eviction hai hedet lapen ni litum phan pin meeting pe dolong leja kam ke claim la alang litum hel Nang itong next agenda ko pe sir. ni litum agenda ke la awareness program ke do bom po ni litum mangke claim bom po lapen ke ason do ilang no ma ke nang than et unedet la mangke banang than no dak no no mangke News report, Karbinglong Live.